A maen nhw'n gwybod bod y dyn yma wedi cyrraedd Aberystwyth heddiw yn disgwyl bod y dyn cynta i afel yn y cwpan yma. Prif dlws cystadleuaeth Cymru yn cael ei hennill unwaith eto gyda Seintiau Newydd am y 4rydd flwyddyn yn olynol. Heb ildio'r un gôl, enillwyr Cwpan Nathaniel MG 2017-2018 ydy y Seintiau Newydd. Bubbles yn cusanu y Seintiau. Ac i bod o'n gyfarwydd, Malcolm, mae dal yn gamp. Ti'n gwybod weithiau pan ti'n cael nyfeirniadu, ti'n ffynnu ar torchi llewis ac ennill gema. Mae'r tîm yma wedi arfer. Maen nhw'n symud pys y gol bob tymor a nhw sy'n gosod y safon. Enillwyr, dyna ydyn nhw, a mae'r Seintiau Newydd yn enillwyr eto heddiw.